mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng kiăng tui duah tơña kơ čar Prăng ñu hmâo kah brơi lŏn čar Việt Nam, Campuchia, Lào. Anŭn Việt Nam, Campuchia, Lào anai ñu iâu ba nước Đông Dương. Yua anŭn ră anai lĕ arăng kiăng djă sem gru mĕt wa ih ƀôn sang ah, năm dah. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang Đêga ta brơi thâo kơnuk kơ yua ta lĕ Yuan iâu biên giới ta lĕ kơ guai. Arăng pia anŭn, anŭn lĕ ñu khŏm hmâo sem gru. Anai kơnuk anai dŏ anai, kơnuk anai dŏ adih. Guai anai dŏ anai, guai anai dŏ adih. Yua anŭn tơdah tơlơi anai ta lĕ ñu lĕ anŭn, hiư̆m pă ta ƀuh. Tui ta ƀuh tơlơi anai, hmâo tơlơi mơak mơ̆, tui ƀu čar anai. Mơ̆ng anŭn kiaŏ tui kŭt mŏk, kơ tơlơi ƀing Yuan, laih dơ̆ng ñu hmâo kah hăng Campuchia, Lào. Anŭn kơ ñu čih anai, điều gì sẽ xảy ra nếu liên bang Đông Dương tồn tại? Ih ƀuh yơh. Anŭn tlâo boh kơ tơdah sa hmâo bruă tơlơi anai hiư̆m pă tơlơi truh ƀơi lŏn čar Việt Nam. Đối với Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo mơ̆n lŏn. Tơlơi anŭn lĕ ta ƀuh sa tơlơi ñu rŭng prŏng pơmă. Laih dơ̆ng tơ ñu, ră anai ñu dŏng hiư̆m plư, dŏng hiư̆m pơtlŭt kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Ih ƀuh laih, kơ tơlơi anai hiư̆m pă ñu ngă kơ ană ƀôn sang ta, ƀu hmâo huĭ sa mơta lơkŭt ôh. Lŏn tui hluai ñu kiăng mă. Laih dơ̆ng, teh tâo tui hluai ñu kiăng mă, ta đĭ tơkah lŏn. Ñu tŭ juă dơ̆ng Tết, ñu thâo laih hlâo dơ̆ng ñu či rai. Mông anai yơh, ñu nao mơ̆ng tuč kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Anŭn anai mơi dŏ anih ataih ƀôn kơbưi, mơi mơtă brơi ih pih pang bruă ƀing ih anăm huĭ anăm kơdŭn hăng tơ ñu ôh. Mông anai ih dưi pơhiăp tơ ñu, mông anai ih dưi pơkơdơ̆ng. Mơ̆ng arăng brơi tơlơi găl tơlơi dưi, mông anŭn ih ƀu dưi hiăp hăng ta. Yua anŭn tring ngŏ, tring yŭ anai tơña, ih khŏm lĕ ih jing mơnuih pơphun pơlŏn. Ƀu djơ̆ ih mơ̆ng miền Bắc, ƀôdah mơ̆ng Trung Quốc, ƀôdah mơ̆ng Mi ôh. Tơlơi anŭn mơi mơtă anai mĕt wa ah. Ih ƀuh yơh ñu iâu liên bang Đông Dương anai hiư̆m pă, hơget ñu huĭ. Mơ̆ng anŭn lĕ ñu čih wơ̆t kơ boh hră Trung Quốc, kơ tơlơi lŏn čar Việt Nam, Lào, Campuchia. Anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀiă kơ tơlơi video mĕt wa ah. Liên bang Đông Dương thuộc Pháp rất là đặc biệt bởi ngoài lãnh thổ của Việt Nam, Lào, Campuchia thì còn có đất đai của huyện Trạm Giang. Đây là một huyện của tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc và nằm trên bán đảo Lôi Châu. Trạm Giang ban đầu chỉ là một cảng cá rất là nhỏ khi bị người Pháp chiếm đóng vào cuối thế kỷ thứ 19. Nhưng sau đó thì người Pháp đã buộc Trung Quốc phải cho người Pháp thuê Trạm Giang trong vòng 99 năm với một tên gọi đó là Quảng Châu Loan. Và sau này thì người Pháp đã nhập luôn khu vực Trạm Giang này vào Liên bang Đông Dương. Hiện giờ thì Trạm Giang là nơi có trụ sở của hạm đội Nam Hải của Hải quân Trung Quốc. Và Liên bang Đông Dương thuộc Pháp bao gồm cả quần đảo Trường Sa và quần đảo Hoàng Sa. Khi mà nhân danh triều đình Huế thì Pháp cũng chính thức Tơlơi anŭn yơh, mơdah anai lĕ arăng mă tổng quát kơ pih pang bruă, Trung Quốc, Việt Nam, laih mơ̆ng anŭn tlâo boh čar ñu iâu ba nước Đông Dương. Mơsĕ anŭn ta lĕ ba nước Đông Dương yua hơget hlâo dih ñu dưm sa pĭt đôč anai lĕ ñu hmâo tlâo. Anŭn arăng lăt kơ lĕ tơlơi hrăm ar hlâo lịch sử mơ̆ng đưm dih. Anŭn arăng brơi kơ lĕ yua ră anai lĕ ƀing Yuan anai lĕ. Mơ̆ng pă ñu kơbiă. Laih Lào, pap ñu, laih Trung Quốc, mơnuih Yuan mơ̆ng pă ñu kơbiă mơ̆ng Trung Quốc. Hlơi mŭt tơma. Ñu truh pơ lŏn čar tơpơngư hlơi ba. Jing Prăng. Đưm đă ră hlâo ơi yă ơi tuan đưm đưm kơ anŭn lĕ. Ƀing Yuan laih dơ̆ng ñu ngă. Yuan, pô kiăng Jrai ta lĕ, Yuan iâu thế kỷ. Pô ană sĕ ñăm, pô nong ia. Lĕ, Jrai lĕ čan tông ñu anŭn. Čan tông kơ mơnuih Prăng. Anŭn yơh Yuan lĕ ñu kiăng đa ƀrư̆ ƀrư̆ anŭn truh pơ anih lŏn čar tơpơngư dih. Yuan đưm đă ră hlâo dih lĕ ñu iâu người Việt cổ anŭn lĕ. Ñu ƀu thâo hyu ngă hma, ƀu thâo hyu kơt sa hyu mă akan tơ čroh noh ia đôč. Mơ̆ng pă ñu kiăng đa truh ñu anŭn truh pơ lŏn ala ta, ñu kiăng đa kơ Prăng. Prăng yơh pia tơ ñu. Yua anŭn anai dŏ tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng blan anai mơ̆ng anai pơ anăp. Arăng tơña tơ ñu, laih dơ̆ng arăng brơi sem gru ană ƀôn sang Đêga ta. Đưm đă ră hlâo dih hmâo djai pơtlĕ tlâo ta pơkơdơ̆ng hmâo sem gru kŏ rơman. Anŭn tơlơi sem gru kŏ rơman ih ƀuh, tơlơi blah ngă tơlơi djai. Anŭn tơdah ih lăng laih, lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Ih ƀuh. Yua hơget ñu hmâo sem gru kŏ rơman laih dơ̆ng ñu hmâo bơnel kŏ. Ñu kă ƀơi tơ bria anai. Hơget jing trưng ñu, hơget pơhmutu ñu. Jing bơnel kô̆ anai lĕ jing tơhan, ling kơhan ană ƀôn sang ta. Tơdah ñu nao amăng glai, đưm đă rơmô hmâo sem gru tơ anai ôh. Tơnap mơ̆ hmâo sem gru tơ anai, kơnơ̆ng pă phŭn ñu đĭč hmâo sem gru. Pơ ƀing ling kơhan, dŏ pơdai tlâo anŭn kơnơ̆ng djă sem đôč yơh. Huĭ dah ană ƀôn sang ta ƀu thâo ôh, kơ tơlơi mơi rơwe anŭn lĕ anŭn, ih tơña ƀing thŭn tha, ih thâo yơh. Ƀing ngă han krŭ đưm dih, dŏ pơdai tlâo. Kơnơ̆ng ñu bưp čư̆ dih čư̆ anai ñu pơgăn, pơsŏ anai rơi gơ̆p ñu anai pă, yŏng tơngan sem gru anŭn lĕ, ñu djă hla kô̆ anŭn lĕ, dăng djơ̆ kô̆ anŭn gơ̆p ñu. Tơdah mơ̆ tui ñu ur hơwăt ñu yŏng hla anŭn, đa lĕ yŏng hla mriah, đa ñu yŏng hla kô̆ ñu phara ñu blah anŭn yơh, pơnah anŭn yơh. Tui anŭn tơlơi phiăn đưm dih. Ƀu djơ̆ tui rơnŭk tơ anai yua ñu yua thời buổi hiện đại ôh mĕt wa. Rơnŭk tơ anai hmâo điện thoại anai, hmâo sơmel anai. Rơnŭk ơi yă ta đưm dih ƀu hmâo ôh kơnăp tap pơmă, pap ñe, săm tui khăp lŏn čar pơmă. Pưt lĕ sem gru lĕ, hiư̆m pă ta ƀuh, sem gru lĕ Prăng mơ̆, tŭ ư brơi kơ ta, ta ngă. Yua hơget ñu dưm kô̆ rơman, anŭn ih lăng kơ lĕ yŏng lịch sử kô̆ rơman, rơman anŭn lĕ jing. Đưm đă ră hlâo ơi yă ta đưm đă ră hlâo dih ta đĭ rơman anai yơh sĭ mdrô, sĭ čar Thái, Lào. Lu anih ta nao sĭ djăp anih, nao tăm anai. Tăp năng truh pơ Thái anăm yơh ơi yă đưm đă hlâo dih. Anŭn ta dưm rơman. Anŭn dưm kô̆ rơman lĕ, rơman lĕ jing ƀu djơ̆ tơlơi blah ngă ôh, rơman lĕ, kô̆ rơman, sem gru rơman lĕ jing tơlơi sĭ mơnia. Ñu yua kinh tế, chiến lược amăng tơlơi kinh tế, thương mại, mô tô ñu anŭn, rơnŭk ta anai. Anŭn lĕ ƀuh lĕ sem gru kô̆ rơman, mơnuih mơ̆ng tơñar anai ñu anai. Tui anŭn, anŭn arăng tŭ jum blơi mơnơ̆ng mơnuă, đa blơi blia rơman, đa blơi rơman, đa blơi aseh, đa blơi lum ta. Ñu sĭ mdrô anŭn rơnŭk đưm dih. Tui anŭn yơh kơ tơlơi anai lĕ jing ñu mă mơ̆ng thŭn blan anai dơ̆ng lĕ arăng ƀuh kơ tơlơi Yuan ñu ngă kơ ta ƀu phŭn ƀu lŏn. Ñu lĕ tơhmâo lŏn ôh. Anŭn hơnai lŏn sŏn tăm rŭng răng tôl pôl lŭk pŏk tăm yơh. Campuchia, Campuchia Krŏm, ñu kiăng mă kơ lĕ anih lŏn Sài Gòn ƀơi Cà Mau. Lĕ lŏn Campuchia ƀu djơ̆ lŏn Yuan ôh. Pơ ană ƀôn sang ta, kiăng mă ta dŏ kơ lĕ lŏn ta mơ̆n. Anŭn mơ̆ng anŭn yua hơget lĕ ƀing Yuan, ñu ƀu tŭ ư ôh kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ người dân bản địa. Ñu lĕ ta lĕ mơnuih thuộc địa đôč. Anŭn hlâo dih yua ba nước Đông Dương, hiư̆m pă ba nước Đông Dương, hlơi kah? Prăng tŭ. Hlâo dih sơnŭk đôč. Anŭn hơnai arăng sem djă kơ lĕ sem gru ba nước Đông Dương anai yơh. Arăng djă Lào, ñu hmâo laih. Črăn tŭ anai. Sem gru ñu. Pơ dơ̆ng Campuchia, črăn tŭ anai, ñu sem gru kơ ñu. Pơ mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ, tŭ anai, črăn ñu, sem gru kơ ñu. Pơ tơdah mă anŭn djă sem gru Yuan yơh, mă Yuan ñu ƀu djơ̆ tah, Yuan sem gru ñu mơ̆ng Hà Nội dih ñu. Mơ̆ng tơpơrơbeng ia dih, ia rơsĭ dih. Yuan ñu anŭn. Ñu kiăng mŭt pơ vùng Tây Nguyên ñu lĕ sem gru ñu lŏn ñu, ñu ƀu găl dơ̆ng tah. Yua anŭn hơnai lĕ ñu tui ñu ngă kơtang hăng ta. Tui ñu čăm ih, ñu tui ñu prai, tui ñu pơdjai ih. Samơ̆ ñu hăng luật quốc tế lĕ tơlơi phiăn, ñu ƀu hmâo tơlơi tui hăng arăng ôh. Yua kơ ta thâo, arăng yua hăng tơlơi geh găl. Tơdah arăng tơña čroh noh tui anih lŏn čar tơpơngư ta arăng tơña čư̆ anai hơget čư̆. Ñu ƀu thâo lĕ ôh. Pơ ƀuôn anai hơget ƀuôn ñu ƀu thâo lĕ ôh. Ih ƀuh mă tui hơnai ñu lĕ ôh. Ƀuôn Ma Thuột. Djơ̆ mơ̆ Yuan dưm. Yuan ƀu dưm Ƀuôn Ma Thuột ôh. Lĕ Pleiku, thâo mơ̆ jơnum Pleiku, ñu plih pih hă. Pleiku lĕ ñu lĕ Gia Lai dơ̆ng, ih ƀuh yơh. Leh dơ̆ng. Ia Nueng lĕ ñu lĕ ia Biển Hồ. Tơlơi anŭn čroh noh ñu thâo mơ̆ ka ƀu lĕ anŭk ñu dŏ đôč anŭn ñu kăn thâo lĕ mơ̆. Yua anŭn arăng thâo klă ñu lĕ ƀu djơ̆ phŭn ñu ƀu anŭn ôh. Yua anŭn tŏ mơ̆ng anai lĕ arăng kiăng kơñăm thŭn blan anai tŏ kơ sem lăng. Mơ̆ng anai pơ anăp kơ mơi mă tơlơi pơhing anai arăng kiăng nơkah brơi kơ lŏn čar ană ƀôn sang Đêga ta. Samơ̆ mrô sa brơi ană ƀôn sang ta hmâo tơm pă tơpul anai. Ƀing pă pơrngao dih, ră anai arăng dŭm điap, hmâo pă tơpul. Tơpul hlơi tŭ mă bruă kơ ană ƀôn sang, tơm ñu iâu trụ cột kơ ñu, mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Leh dơ̆ng ñu jơblang kơ lĕ pih lịch sử kơ anŭn, leh ană ƀôn sang ta khŏm sa ai. Mông anai yơh, hlơi tơ ih dŏ kiaŏ tơ kơ Yuan mơ̆, păl tơ kơ Yuan mơ̆, ană lŏn čar Việt Nam ta lĕ, leh dŏ pơ Mi mơsĕ mơ̆, ta dŏ mŭt hăng ta ƀu thâo krăn ôh, leh dơ̆ng wơ̆t pơ plơi pla dih, dŏ lĕ tơ Yuan plư mơ̆, mông anŭn tơnap tap kơ ñu. Yua kơ tơnap tap, ƀu djơ̆ tơnap tap ană ƀôn sang, tơnap tap kơ ñu Yuan ñu thâo. Ană ƀôn sang ñu hmâo tơlơi tui hlâo tơ ñu pơdjai. Kơ ka dŏ, ƀôdah ñu dŏ mơ̆ng kơnuk kơna công an, ƀôdah dŏ trung ương, arăng čem čreo ñu pơdjai. Anŭn plơi pla ƀôn sang ah, kơ tơlơi mĭn jơt lĕ anai, brơi ih sem lăng mơ̆ng anai pơ anăp, ñu iâu arăng čơtlah čun, tlâo boh čar anai. Yua dah Hmông lĕ, lĕ lŏn ñu mơ̆, mơ̆ng Lào. Pơ Việt Nam, lĕ lŏn ñu mơ̆, pơ anih Campuchia. Campuchia lĕ lŏn ñu tơ mơ̆, pơ anih Việt Nam. Việt Nam lĕ iâu čung mĕt wa, ƀu djơ̆ iâu kơ Yuan ôh, iâu čung Việt Nam. Tơlơi ta lĕ, tơlơi mơnuih lŏn čar tơpơngư. Đêga. Anŭn, ană ƀôn sang anŭn. Mơsĕ anŭn, hlâo mơ̆ng anai mơi ruai tơlơi čun anŭn, ayŏng adơi plơi pla, ih hmư̆ ƀiă kơ tơlơi jơt lĕ anai dơ̆ng, hlâo mơi mơčih. Kiểm soát hai quần đảo này. Dương với hơn 9 triệu người. So sánh một chút với Phnom Penh và Viêng Chăn, những thành phố lớn của Campuchia và Lào, thì Phnom Penh dân số chỉ là 2,3 triệu người. Viêng Chăn dân số chỉ khoảng 1 triệu người. Con số thì rất là chênh lệch. Đó là dân số. Còn diện tích thì khá là bất ngờ. Tưởng như tỉnh lớn nhất của Việt Nam cũng sẽ là tỉnh lớn nhất của Liên bang Đông Dương, đó là tỉnh Nghệ An, nhưng mà không phải. Nghệ An diện tích là 10, có cửa khẩu Lao Bảo, Đen Sa Văn. Tơlơi anŭn mơi tơlơi čun tơm anŭn ană tring ƀôn sang ih ƀuh laih, mơ̆ng anai pơ anăp mơi pơdah dơ̆ng, brơi kơ ană ƀôn sang sem lăng, mơi mă thông tin ñu mơi kiểm chứng ƀiă, abih bang bruă brơi ƀuh đah hloh, kơ tơlơi arăng trŭn, brơi sem gru tlâo boh čar anai, mơ̆ng anŭn lĕ lŏm hmâo Yuan ôh. Jrai New Free mơčih tơlơi jơt lĕ, bơni ƀôn sang khăp ih.